Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi kita di my channel Rudi Jodram. Sanak, sekarang namanya bukan Rudi Jodram lagi. Kita ada pengalihan konten. Jadi, mungkin channel ini akan diganti dengan nama Anak Rantau. Jadi, untuk konten kali ini, ke depannya kita mungkin akan bikin konten-konten cerita-cerita tentang yang relate sama teman-teman di rantau. Anak rantau lah, intinya anak rantau. Di video kali ini kita ada, untuk sementara mungkin ya, nggak menutup kemungkinan buat teman-teman atau anak-anak rantau yang lain mau ikut serta meramaikan channel ini, welcome buat teman-teman anak rantau. Untuk sementara kita di sini bikin video perkenalan dulu ya. Di sini ada ambo, awak, Rudi, sama Dayat dan Gilang. Oke, sanak-sanak, untuk video pertama mungkin kita sedikit ada pembahasan perencanaan untuk video ke depannya ya. Dan buat teman-teman juga kalau ada usul, kalau ada ide buat video-video anak rantau, bercerita tentang anak rantau yang relate sama anak rantau, boleh di komen-komen, boleh kasih usul ke kita di channel Anak Rantau. Oke, teman-teman, sanak-sanak sadonyo, selamat menikmati video perdana dari kami, Anak Rantau. Sibuk kawan hari ko, nak? Ah, semua. Pasal ado kegiatan lah. Apo kan? Ado kawat-kawatan ni kawan setia kalau masuak kawan-kawan dek lai urang-urang pantik ko mebul. Mati lah sampai hari ni. Lihat lu. Nah, kawan. Waalaikumsalam. Di ma, kawan? Sibuk kawan hari ko, nak? Hah? Muak tu. Awak nak jaleh lo bakana kawan nah. Sia kawan kamari nak? Awak takana kawan dek ado kagiatan saketek ah. Kawan dek lai orang-orang biaso di media, orang-orang biaso mancik kamera eh. Ado takana dek awak saketek. Ah, di. Ah, di kawan. Ah, tunggulah. Ade. Hai, kawan. Salam. Ini gak bara urang lah, kawan. Pas. Ah, iyo. Cubo bilang main lah. Salam, Lang. Baa Lang, aman, Lang? Lang ado acara hari ko, Lang? Ah. Ndak, awak ado apo, ado ide-ide ndak jaleh tu. Waktu masuak otak kan. Tantang ko, nelpon si Dayat, suruah nyo ka rumah. Sadang jalan ka rumah itu bisa lah kamari nak. Eh, ado lah. Ah. Ah, deh, deh. Ah, ko iyo. Tu iyo tu, tu iyo tu. Ah, Lang. Jadi, awak tunggu ah. Waalaikumsalam. Ah. Assalamualaikum. Salam. Kawan, masuak, kawan. Kawan, kawan. Oke, kawan, duduk, kawan, ah. Sehat, kawan? Alhamdulillah, sehat. Eh, ndak ado kegiatan kawan lagi? Aman, kawan. Yo, sudah kena pecat, tapi mah. Kalau itu, lah, telepon, kawan. Hiburan je, hiburan je, ah. Sadang nunggu Gilang jo, kawan. Gilang awak kaban tadi, kawan. Ah, iyo. Dia kamari Gilang lah. Baik. Ah, kamari Gilang. Kawan nak ngopi dia, kawan? Iyo. Kawan dia je lah. Iyo, iyo. Ah. Iyo, kawan. Nak ngopi kawan tu, kawan? Iyo, nak ngopi. Oh, iyo, iyo, nah, iyo putiah. Iyo. Biarnyo, kawan, ah. Tapi lambuang awak tapi error. Ah, kopi ni sikit muat sikit. Nunggu bilang lah, eh. Iyo. Mati bilang lah. Bilang apa, Bang? Bilang apa? Motor ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, apo nyo, ah? Aku tak bilang tu, ya. Ada, Dai? Banyak, Lang. Aman, Lang. Dari ma, Lang? Dak ado, dari kos nyo dah. Dari ma ni? Ih, awak tu dari kubur, kaki lah tu. Si Dayat juo. Oh, iyo. Eh, dah, dah, dah. Oh, nyo lapas ko mah, lapas. Oh, iyo. Lawak setting mah. Ha. Oh, iyo. Ah, tu ah. Aman sajo ah. Alah, lah. Kali. Kos Daniel? Ya. Oh, kosong ya? Tapi jok-jok kurang ini, ya, kan? Ya, tu. Ha, jok kurang. Takana Dayat, takana Gilang. Iyo. Eh, dek samo jitu mah. Iyo. Dek jok kurang, wak raso kurang jawab lo. Udah lah, nggo tadanga dah lah kanai pecat lo. Ah, iyo. Baru. Lah, lah dah 2 minggu, sabulan. Lah, lah, sabulan lah. Lah, sabulan dah. Sabulan. Wak rokok paling kurang. Tahu yo di Jakarta kan, mana? Weh, bara ari ko ndak tangguang angek ari sudah dah. Iyo. Bakalasau angek eh. Urang di kampuang musim hujan. Awak di siko kangekan. Banjir, awak siko kangekan. Apo tu kana dah awak mah? Ah, iyo, iyo, memang ada, manadak dah telepon kami. Bakecek urang tadi, jo kurang-kurang eh. Awak, ya band awak, anu itu. Tapi standar lah, band-band, istilahnyo band-band atibo ni deh. Kecek lo kadang-kadang dorang band-band nasional tu lah. Iya, band nasional, iya. Kan rata-rata kan emang event-event weekend-weekend banyak ya kan. Iya, di weekend. Jadi weekday tu, hari biaso tu emang banyak waktu kosong lah. Iya, iya, iya. Patang tu awak agak fokus ka manggaleh online, online itu kan. Tapi manggaleh lai kan, dak? Kini masih, cuman patang ko ado musibah lo, HP awak ilang. HP tu karajo, iya, iya, nah, lo kan. Nyo itu lo, reseller-reseller di situ kan. Toko-toko online awak di situ, ilang HP tu, ndak lo bisa diurus nomor tu kan. Ah, itulah, lah sebulan lo lah ilang ya. Iya, iya, iya. Yo, raso-raso pengangguran yo, biaso, biaso, cak. Iya. Tu takana dok tadi, awak tu mungkin dek lah lengah dek nonton-nonton YouTube urang kan. Oh, iya, iya, YouTube, YouTube lo den baa, guys, awak. Takana dok awak bebek mangonten-konten. Oh, bebek konten. Iyo, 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 iyo. Pengen bebek konten. Iya, iya. Tapi akun dah lah ado, nak. Alah, akun awak lah ado. Itu lo sayangnyo, kadang kawan-kawan awak yang, yo, viewer-viewer awak yang lai tahu jo awak eh. Masih komen-komen yo, "Bang, ndak lanjut, Bang, ndak lanjut," gitu. Oh, itu kawan-kawan awak yang tahu, apo namonyo tu, yang tahu YouTube awak, itu lo ceknyo. YouTube ang tu sayang, Rud. Payah cari, apo namonyo tu, subscriber lah 30-an lah, 30 ribu lah, ceknyo kan. Iya, iya. Iyo, cak, 36 ribu lah, cak. Sayang kalau ndak dilanjut gitu ah. Iya, itu iya, masalah wak alihkan ke konten-konten, konten alat, konten seharian, iya, iya, cerita anak rantau, kok awak buek gitu. Iyalah, pas mah dah, Dael, video kan, media. Awak takana itu lo. Iya, iya, iya. Perlengkapan, alat-alat tempur untuk konten tu lah. Lah ado lah, lah, iyo, modal, iyo, lah. Kan? Kan lah cukuik lah itu lah. Untuk apo lai lah, cukuik lah. Konten lai kan? Iyo. Lang ba, reguleran lang ba, job nyanyi lang ba. Tu lah pai makan lai dah. Pai makan dah. Iyo, job. Dulu lah, waktu kosong banyak lah kan? Banyak dah. Siang dak ado, katu lang main malam dah, nyo ngamen malam kan? Ah, iyo, siang bapus susah tu dah. Bapus siang tu dah. Ah, itu kalau dah nak mangguang kan, dak main dah jo deh, wak main dah. Iyo. Bek konten, wak. Ah, itu je, wak. Banyak hari kosong, wak, itu takana, wak. Wak, namonyo anak rantau, hari kosong ka maleha-leha, maleha ko. Siko lai bisa dah, di rumah. Bisa. Siko, se wak buek-buek lu. Ah, iyo, siko se nak dah. Yo, untuk awal-awal di, apo nak, di studio dah main drum nak. Yo. Ah, iyo, iyo. Samo dah. Yo, kalau lai lengkap alat dia dah, aman tu. Cukuik, banyak. Awal-awal ko cukuik. Iyo, iyo, iyo. Dionyo banyak juo yang nanyo-nanyo ka awak kan. Bueklah cover-cover. Urang YouTube tu banyak. Ya mungkin dek awak pandangannyo awak dek seorang anak band mungkin musisi iyo, iyo, ndak dibueknyo cover-cover gitu. Betul, betul, iyo, iyo. Ah, jadi pangana tu cover-cover kayaknyo dia dibilang dikecekan percuma ndak lah deh. Cuman kan copyright ko sadang merajalela lah gitu kan. Jadi itu sih salah satu faktor yang buek awak agak maleh untuk konten musik ya. Konten musik gitu. Betul. Apalagi cover-cover tu kan. Awak cubo buek konten di lua dari musik ya, dah, ya. Oh, iyo, mantap, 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 dah. Intinyo, biar itu awak ado cuannyo kan. Iyo, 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 kan betul, konten-konten sih itu. Iyolah. Itu ya. Tu suak tu dah mulai. Dah lihat lah kena pecat kan. Modelan job langang lo. Di job foto ko mah itu lo kadang-kadang. Iyo, nan hari dakek karajo le ko dah. Karajo, karajo ko. Iyo. Awak mati nak makan, nak pulang lah. Iyo. Baju rayo tak leh tabali, sok tindak. Nanti pulang lah leh lu dah, mati dah tu. Baju rayo paralu dah. Batuka corak pulang kan. Yo. Ayo masuak, Mada, masuak. Berarti tingga awak pon sajo dah konsep a ka awak buek kan. Iyo. Di YouTube tu. Iyo, iyo, iyo. Kita tingga apo, saya tingga, saya bagi ide, so artinyo bagi pangana, apo ka awak buek lah kan. Iyo, iyo, iyo. Penting inilah basobok kan, planning namonyo ko apo, rencana kan. Iyo, iyo, iyo. Mungkin untuk konsep rasuah, bisa nyusul soalnya. Sip, sip, man tu dah. Yo, kalau Lang pribadi, siang kosong Lang dah. Siang kosong. Buliah kok ka pulang malam mainnyo kan. Iyo. Malam ngamennyo. Iyo, kalau reguleran tu malam. Iyo, malam. Istilahnyo jam karajo malam, yo kan. Kalau dah di weekend banyak awak, iyo, kan? Jam karajo awak banyak di weekend, yo, adopun di weekday, itu pun dak acok. Dak acok, iyo, iyo. Ya, minimal 2 hari bisa tasiso dua atau konten tu lah. Laman mah dah. Aman. Ti studio siko anak dah. Iyo. Siko, iyo, siko je lah. Iyo, iyo, siko je lah. Siko lah, lai. Dah, dah. Tingga awak susun konsep, apo, iyo, iyo, iyo. Nan ka awak buek lah situ, nak dah konten-kontennyo kan. Iyo. Banyak, so. Itu takana awak kan. Pangana awak tu, ka den apoan lai ko, usaho modal alun nampak, alun nampak, apo nyo lai. Kama ka diarahan ndak ado, yo? Kama ka diarahan, iyo. Cak mambuek konten dak, cak kan. Itu takana awak tadi. Iyo, di awak lai banyak ko mah dah. Ko kini awak batigo lu kan, bisuak banyak lo sanak-sanak awak di siko kan. Itu tapikia awak tu. Awak libatkan, yo, rencana awak, rencana awak tu temanyo yo carito anak rantau lah gitu. Iyo, iyo, iyo. Carito anak rantau. Carito awak di siko kan. Banyak, banyak lah. Iyo, banyak, banyak. Buek lah kambang-kambang bisuak, oh, apo, pengembangan konten-konten awak, kok sia nan ka baturuik urang-urang awak, iyo, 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 carito kan. Lawakan-lawakan. Itu emang harus cepet-cepet awak mau. Iyo. Iyo, kan. Lu gue, yo, gua. Iyo. Awak dulu lah di apo lo di anak, lah dinobatkan lo di anak-anak rantau, kawan. Dulu tahun awak masih kos di Kemang, eh. Iyo, iyo, dah. Si Rudi ko nyo buek apo ko? Oh, pencetus bahasa Minang British, yo. Oh, Minang. Iyo, iyo. Yang jamin kecek urang tu. Minang. Oh, Jawa Minang. Iyo, iyo, iyo. Pokok Indonesia Minang lah. Iyo, iyo, iyo. Indomie, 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 iyo, iyo. Kalau dek anak-anak tu namonyo Minang British. Oh, Minang British. Betul, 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 betul. Iyo, iyo, iyo. Wah, itu banyak bana dah. Banyak bana lawakan urang awak tu, yo. Itu emang harus cepet-cepet kita garap tu. Iyo, harus cepet, yo, dah. Iyo, kalau cepet dah telat lah, betul. Iyo. Iyo. Tu, sampai bilang gitu. Ka apo, reguleran bisa lo main, bisa, iyo. Di Tebet tu kan. Di Tebet. Tebet. Di Tebet. Iyo, iyo. Antek. Di Tebet. Di mana kamu di Tebet? Di sini lah, ya kan? Lah, pas mana tu? Iyo, iyo, iyo. Kan di Tebet, kan? Berarti lah bisa lo mah, ado ajang silaturahmi lo bisuak mah dah. Jo kawan-kawan yang lain, ado sanak-sanak nan lain kan. Sanak nan lain. Kumpul sakali, yo, bebek konten lah kan. Mantap tu, mantap tu, mantap ide dah tu. Masuak tu, kawan. Iyo, masuak nah tu. Tingga apo suak lai, alat-alat lah lengkap. Lah. Eksekusi je lai dah. Iyo. Memang iyo, pasti memang harus cepet-cepet lah, lai. Iyo, harus disegerakan. Di studio ado nan ka diapo nak dah, kok nan ka dielek-elek, ka disusun. Tu wak cek studio dah, Dut. Kok ka. Ndak ado kok je caliak-caliak kok, takana. Ayo. Ka di awak apo-apoan. Nan kurang nak. Cek dah lah. Deh, cek dah lah. Atau bisa dimanfaatkan kan? Iyo. Ya, kok kawan-kawan yang taragak konten-konten musik, sekali-sekali ya. Wak buek lah cover-cover musik di cover musik bisa itu dah. Itu lah merah lah.